Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Ich hab jetzt übrigens nochmal nochgelese, ich bin doch ach en Knetkopp. Also hätten wir die Urne der heilige Asche hier entweiht mit der Drachefiole, hätten wir von Kolgrim die Spezialisierung Plünderer freigschalte. Jo, jetzt stehn mer halt wieder Depp do. Sten kann das jetzt leider nimmi lerne. Ich hab halt befürchtet, wir würden Sten verliere. Tatsache is, ich hab jetzt nochmal nochgelese, wir verlieren nur Leliana und die Geistheilerin, die mer eh schon abgeschlachtet ham, wenn die in de Grupp sin, die heilige Asche entweihen. Okay, do stehn jetzt e paar rum. Ilisei, Brona, Thane Shartan, Lady Vasilia, Jünger Havard, General Meferath, Archon Hessarian, Jüngerin Cathair. Okay, dann redde mer doch mal mit dene Geischter. The smallest lark could carry it, while a strong man might not. Of what do I speak? Okay, nochmal. Von einer Kokosnuss wahrscheinlich, komm. The smallest lark could carry it, while a strong man might not. Okay. Of what do I speak? Klenschte Vogel kann's trage. De stärkschte Mann net. Wind wahrscheinlich, ne? That is not of what I speak. Okay. Das Geräusch war so geil. Okay, dann halt net. Okay, naja, das is trotzdem erledigt. Aber wahrscheinlich, vielleicht hat se die Pescht gemeent, oder eher aa net. Aber Wind erschien mir logisch. Echoes from a shadow realm, whispers of things yet to come. Thought's strange sister dwells in night, is swept away by dawning light. Of what do I speak? Nacht vielleicht? Von einer Magenverstimmung. Mond, dann könnte das sein, ne? That is not of what I speak. Jo, sin mer halt de Dummkopf, der die ganze Zeit gege Aschegeister kämpft. So einfach geht es. Eifriere und dann gib ihm, ne? Jo. Uff geht's jo trotzdem. Lady Vasilia. An eye for an eye, a tooth for a tooth. The debt of blood must be paid in full. Of what do I speak? Mord, Krieg, Rache, Liebe. Das klingt mir eigentlich noch Rache, um ehrlich zu sein. Yes, my husband Hessarian would have chosen a quick death for Andraste. I made him swear that she would die publicly with her war leaders, that all would know the Imperium's strength. I am justice. I am vengeance. Blood can only be repaid in blood. Sieht aus wie mein Charakter als Mensch. Okay, das hämmer jetzt mal unblutig hiekriegt. Thane Shartan. I'd neither a guest nor a trespasser be. In this place I belong, that belongs also to me. Of what do I speak? Die Heimat, oder? Das Gesindeviertel, ja, Rassistenantwort. Nochmal wiederhole. I'd neither a guest nor a trespasser be. In this place I belong, that belongs also to me. Of what do I speak? Entweder Heimat oder Tod, aber ich sag jetzt mal Heimat. It was my dream for the people to have a home of their own, where we would have no masters but ourselves. The enemy of my enemy is my friend, and thus we followed Andraste against the Imperium. But she was betrayed, and so were we. Ja, offensichtlich hän die Elfe do ach nochmal ordentlich drunner leide müsse. Dann die Jünger Havard. The bones of the world stretched towards the sky's embrace, veiled in white, like a bride greeting her groom. Of what do I speak? Klingt noch Berge. Jo, Berge is ach die Antwort. Yes. I carried Andraste's ashes out of Tevinter into the mountains to the east, where she could gaze ever into her Maker's sky. Ja. No more fitting a tomb than this could we find. Ja klar, die is ja ach im Tevinter-Imperium niedergestreckt worre, verbrannt worre. Von do aus müssten se dann halt wieder nach Oste gehe. Un 's erschte bei Ferelden is halt dieses Frostgipfelgebirge. General Maferath. The soul, passion's cruel counterpart. From love she grows, till love lies slain. Klingt noch Eifersucht. Of what do I speak? Ja, klingt noch Eifersucht. Yes, jealousy drove me to betrayal. I was the greatest general of the Alamanni, but beside her I was nothing. Hundreds fell before her on bended knee. They loved her, as did the Maker. I loved her too. But what man can compare with a god? Tja, das is dann wohl die Demut, ne? Die ma hätt an de Tag bringe solle. Jüngerin Cthaeh. No man has seen it. Is aber en Kerl. All men know it. Lighter than air, sharper than any sword. Comes from nothing, but will fell the strongest armies. Zeit? Of what do I speak? Vielleicht Frau in dem Fall. Aber nee, nochmal höre. Ja, keiner hat es gesehen, ne Frau, klar, ne? Lighter than air, sharper than any sword, comes from nothing, but will fell the strongest armies. Of what do I speak? Blitz, ja, Hunger vielleicht. Yes, hunger was the weapon used against the wicked men of the Tevinter Imperium. The Maker kindled the sun's flame, scorching the land. Their crops failed, and their armies could not march. Then he opened the heavens and bade the waters flow, and washed away their filth. I am Cthaeh, disciple of Andraste and commander of her armies. I saw these things done and knew the Maker smiled on us. Und der Herr lächelte fein. Okay, wisst Bescheid. Archon Hessarian. She wields the broken sword and separates true kings from tyrants. Of what do I speak? Hör ich mir nochmal an. She wields the broken sword and separates true kings from tyrants. Of what do I speak? Gnade, vielleicht wegen dem zerbrochene Schwert. Aber vielleicht auch die Zeit. That is not of what I speak. Dann war's wohl die Gnade. Da hämmer jetzt halt drei Dinger net gehört, drei Geschichte. Gut. Das war dann auch die letschte, ja. Okay, dann geht's weiter. Oh, Jowan, das wird dann wohl mei persönliche Prüfung sei. Had fun with the riddle game? Ne. Schä, endlich jemand zu seh, der offen mit mir spricht. Ihr seid net Jowan. Und jetzt noch mehr raffinierte Geister. Ihr seid net Jowan. I didn't think I'd fool you, but am I really a spirit, or is all this in your mind? Are you in the Fade, perhaps? Honestly, I don't know. I am part of the Gauntlet, I am Jowan, I am you. All these statements are true. Weshalb seid ihr hier? Wollt ihr, dass ich mich wegen der Ereignisse schuldig fühl? Ihr wollt die Vergangenheit wieder hervorzerre, richtig? No, that is not my intent. You have come so far since I saw you last. The last vestiges of your shackled life in the Circle have all but fallen away. You are free of the past, and nothing will hold you back. Okay. Be strong, my friend. Do not falter. I have something for you. Use it well. It makes me happy, knowing you will be the mage that I never could. Irgendwas hämmer kriegt. Wahrscheinlich en Questgegenstand. Siegel von Grebulasch. Okay, ein Siegel, das einen Ort der Macht als Besitztümer des Magiers ausweist. Nee, das hämmer schon gehabt. Alte verschlüsselte Schriftrolle. Ja, gut. Keine Ahnung, was es is, was mer do kriegt hän. Schade, dass do immer nur erhaltene Gegenstände steht und net, was mer eigentlich kriegt hän. Okay, hier speichert's und... Ah, der Klassiker, gege Doppelgänger von der Gruppe kämpfe. Ah, erscht emol. Erscht emol das Erdbebe. Hämmer halt nur das Sten hier noch. So, komm schon. Gut, das war Geister-Sten. Dann geh ich uff mei Ich. Oh, Morrigan macht en auf Spinnegestalt. Kannst mich aber noch heile, wenn möglich. Oh, das war grad irgendwie als Seelegefängnis oder wie der Zauber heißt. Okay, noch einmal e Heilung auf mich. Die zwee Knetköpp rennen halt volle Kanne do rei, aber offensichtlich is der Geischt immun gege das Erdbebe. Autsch! Gut, jetzt hört auch das auf. Aber ja, das is irgendwie so der Klassiker in jedem Spiel, gege e Doppelgängergruppe von sich zu kämpfe. Gut. Andraste liebt die Anhänger ebenso wie den Erbauer. Und so wie wir den Erbauer glauben, müssen wir auch an unsere Freunde glauben. Tell me what you would have me do here, Kadan, and it will be done. I have faith in my friends well enough. Faith that they will one day stab me in my back. Morrigan? Ah, nett sieht's hier aus. Okay, hier wird uns nix angezeigt zum Anklicke. Was zur Hölle? She is willing to lure them to their deaths with ghosts and lies. Ich hab keine Ahnung, was das jetzt grad macht. Ah, hab verstanne. Kapiert. Halt mol de Gaul a. Sten the Man geht do hie. Is this important? Ah, so there's the trick. Each piece must be made solid in order for one of us to cross. Mhm. Dann Morrigan. Dort hie. Oder dort hie. Ja. Und Zevran dort hie. Okay, das bringt überhaupt nix. Geh mer dort hie. Ach, das bringt nix. Morrigan geht emol dort hie. Aha. Okay, also zuerscht muss jo mol der do gemacht werre, ne? Seppel. Marschier mol do hie. Bringt ach nix. Dann hier hie vielleicht. Nee. Der do? Your wish? Ich vielleicht dort hie? Nee. Sten. Dort hie. Ja, okay. Ach. Also, ich hier hie. So. Moment, jetzt muss ich grad nochmol gucke. Ich glaub, do brauche mer alle vier dafür, ne? Ja, okay, dann brauche mer do dafür auf jeden Fall. Do is jetzt dann die Froch, wohie mit der annere. Das hat ich. Okay, jetzt sin mer mol hier auf jeden Fall mit dabei, ne? Sten, dort hie. Nee, der war scheiße. Dann wieder do hie zurück. Hier, I sten vor allem. Der bringt ach nix. Ja, es is der do gefestigt. Jetzt is der do gefestigt. Okay. Du dort hie. Also Zevran is immer noch beweglich. Do lacht er. Dann noch dort hie. Zevran bringt grad nix. Ich hab das Gefühl, dass... Okay. Bringt das überhaupt was, wenn ich mich do wegbeweg? Und Zevran dann wieder zurück auf den. War der noch relativ nützlich, oder? Ja, also der muss auf jeden Fall. So, na dann. Mach dich mol auf den Weg. Tja. Zuerscht müsse mer mol den erschte hiekriege, ne? Den müsse mer verankern irgendwie. Dann geh doch mol auf den hier. Yes, das erleid. Kannsch dich überhaupt noch bewege, Kerl? So. Dann gehn mer do hie. Your desire. Bringt en Scheißdreck. Gehn mer dort hie. Ja. Dann Morrigan. Your wish. Ja, bringt aa nix. Okay. Erscht müsse mer den do feschtlege, den Erschte. Ohne den Erschte geht's wohl net. Der do dann? Nee. So, jetzt is der Erschte feschtgelegt. Okay. Dann bleibt Sten vielleicht mol do stehe. So, dann hämmer nämlich jetzt den. Dann muss erscht mol der annere, der zwote, befestigt werre. Bevor mer do an irgendwas anneres denke kenne. Nee, aa nix. Okay. Nix. Nix. Da erscheint der dritte. Und warum zur Hölle is der erschte jetzt wieder weg? Ach, das kotzt mich a. So dappische Rätsel hass ich wie die Pescht. Jetzt hämmer der zwote befestigt. Das darf's aber aa net sei. Jetzt is der zwote wieder befestigt. Und do erscheinen die annere Dinger. Steht Sten grad uff'm wichtige Teil? Ja. Steht Morrigan grad uff'm wichtige Ding? Ja. Und Zevran? Nee. Dann müsse mer gucke, dass mer das irgendwie verankert kriegen, den Scheiß, ne? Jetzt stehen se nämlich alle viere. Aber rüberlatsche kann ich aa noch net. Nee, nee. Ah, das is doch scheiße. Das is doch echt scheiße. Nee. Ja, wichtig. Jetzt darf ich mich wieder verabschiede von hier, oder was? Do müssen zwee Leut uff emol druffstehe. Okay. Alter, is das scheiße. So is der verankert. So is der erschte verankert. Okay. Sten. Runner. So is ach der erschte verankert. Zevran? Nee. Do müsse mer zu zwett druff bleiwe. Gott, wie ich sowas net ausstehe kann. Vielleicht so. Dann so. Das kotzt mich a. So. Und dann. Nix, nix. Ah, do war was. Ja. Is aber nix Tolles gewese. Okay, so hat er der erschte verankert. Dann verankere mer mol der erschte. So entsteht aa noch was. Ja, der erschte bleibt. Morrigan. Nix. Nix, nix, nix. Nix. Uppala, nur die Seite werd do aktiv. Aber es is wieder nix mehr, oh, es is wieder nix mehr verankert. Do is nix, nix, nix. Der erschte, aa nix. Nee, beweg dich. So. Oh, nee. Das is ätzend. Das is wirklich ätzend, sowas. So, bleibt nur noch der erschte, okay. Das tut mir jetzt leid, ihr liebe Leit, aber mir werden jetzt ewig hier rumsurre müsse. Bis sich irgendwas durch Zufall ergibt wieder. Ich hab nämlich keine Ahnung, was ich grad zu mache hab. Schä. Die sin dann ach alle verschwunne. Dann wär doch als nächstes der eigentlich logischerweise dran, ne? Ich hab keine Ahnung, wer der Erschte hält grad. Und dafür sorgt, dass der Erschte überhaupt verankert bleibt. Aber irgendwo muss es ja einer noch gewwe, ne? Um den zwote Knetkopp-Block zu verankern. Pff, jetzt is er wieder ankerlos. Jetzt is der zwette. Sten. Zevran. Morrigan. Irgendwo muss es einer sein, ne? Wenn ich nur wisst, welcher. Verflixt nochmal. Welcher hat denn das nochmal verankert? Ich kann mir das ach nie merke. Der do dann vielleicht? Ach net. Em Seppel seiner? Nee. Pff. Is das scheiße, Alter. Also irgendeiner muss ja ach vorrutsche, ne? Weller verankert jetzt denn? Do könnt ich jetzt grad im Quadrat kotze. Ich muss es auf jeden Fall so mache, dass irgendeiner drüber rennt. In dem Fall lasse mer mol Sten drüber latsche. Dann fehlt uns halt de Krieger, aber jo. So, jetzt muss irgendjemand von unsere Leut noch. Pff. Okay, also der muss bleiwe. Sten fängt nochmal von vorne a. Einer muss hier rüber. Emerald bleibt, wo se is. Wir suchen uns jetzt nochmal de zwette aus zum Verankern. Wenn ich jetzt nur wüsst, wo. Is das jetzt, war das der zwote? Nee. Sie muss bleiwe, wo se is. Zevran? Okay, ohne Zevran funktioniert das net. Zevran und Emerald müssen bleiwe, wo se sin. Das heißt nur, Morrigan hat grad Spielraum. Der zwote muss verankert werre. Ja, jetzt hämmer den. Das heißt, jetzt sin wieder Zevran und Emerald beweglich. Jetzt müssen die nächste erschaffe werre, ne? Ja, der dritte. Das heißt, Emerald bleibt, wo se is. Und Zevran muss bis zum zwette bleiwe, wo er is. Okay. Do war Emerald wichtig. Genau. Is this important? Ja, is es denn. Jetzt darf sich Emerald wieder bewege. Jetzt gucke mer bei Morrigan. Morrigan war ach wichtig. Okay. Emerald. Sten. Jetzt is nur noch Emerald beweglich. Weil wir jetzt Zevran und Morrigan brauchen. Okay. Das is do dafür wichtig. Allerdings brauche mer noch en zwote, um's zu halte. Wenn, dann is eher Zevran noch beweglich. So geht's ach, ja. Warte mal. Aber Zevran is ach net beweglich, weil mit dem ach die Substanz steht und fällt. Dann wird das wohl 's Wichtigere, ne? Morrigan muss, Zevran, ja. Klasse. Okay. What is it? Noch emol. Der is grad näher dra. Hoppla, jetzt muss sie dann wieder weg. Ach du liewi Zeit, ich hass sowas. Sorry, ihr liewe Leit, wenn ich do jetzt ewig und drei Daa für die Scheiße brauch. Das war, glaub ich, der do, ne? Genau. Moment, jetzt guck ich grad mal, wer entbehrlich is. Wenn sie geht, hat der kä Substanz. Wenn er geht, hän beide kä Substanz. Das heeßt, nur Emerald is ab dem Zeitpunkt beweglich. Weil der ohne Substanz is jetzt uwichtig. Wir müssen's irgendwie schaffe, dass Zevran ach wieder beweglich is. Das wär der dritte. Allerdings hämmer jetzt niemand mehr, der sunscht beweglich is. Mir hän nur e Person. Moment. Sten kommt zu Anemi zurück, um nochmal als vierter Mann was zu mache. Tja. So, hat der dritte zwar ach nochmal Substanz, allerdings, tja, is sunscht dann kein anderer mehr beweglich. Wir müssten vielleicht schaffe, dass die Substanz vom Erschte sich löst. Ja. Dann wär jetzt zwar wieder Zevran beweglich, aber ohne Zevran und Morrigan stehn mer jetzt do wie Karl Arsch bei der Musterung. Also das wär tatsächlich nur das Sinnvollste. Oder der hier. Sobald sich Morrigan bewegt, hämmer in die Hose gschisse. So vielleicht? Dass Zevran sich bewege kann. Und ich probier's jetzt einfach nochmal. Ah, okay, okay. Keine Ahnung, wora's jetzt gelege hat, dass das jetzt plötzlich annerscht war. Aber auf jeden Fall braucht der nächste Block Substanz. Ja, das is das. Dann kann Sten wieder gehe. So, jetzt sind Emerald und Zevran absolut starr. Ja, wenn Morrigan sich bewegt, is jetzt egal. Jetzt is der hier auf jeden Fall einer, der Substanz verleiht. Und das war der erschte. Und der hier. Tja. Es sind Zevran und Emerald diejenige, die sich nimmer bewege dürfen. So, tja. Nee, also die sind egal. Der is ach egal. Also wenn, dann der. Scheiß doch ins Kanonerohr. Ja, natürlich. Leck mich doch am Berzel, Alter. Is das eine Rotzkacke. So. Dann warst du der Dritte. So, ja, du kannst do hiegehe. Jetzt is wieder Morrigan diejenige, die Spielraum hat und sich bewege darf. Dann war das der. Emerald darf sich net bewege, weil sie diejenige is, die die Substanz gibt. Ah, is das so? Nur die, die die Substanz, die das festmachen, sind diejenige, die sich net bewege dürfen? Und die, die's Geisterhafte gewen, die dürfen sich bewege, oder wie, oder was? Okay, dann darf sich in dem Fall nur Zevran net bewege. Sie darf jetzt wieder runner. So, Zevran gibt jetzt als einzigster die Substanz. Das bedeutet, der hier. Dann darf sich Morrigan eigentlich wieder bewege. Zu dem hier. Oder? Nee. Das dauert bei mir immer e Weilche, ihr liebe Leit. Andere kriegen's vielleicht schneller hier. Okay, jetzt is Morrigan diejenige, die die Substanz gibt. Es dürften sich theoretisch Emerald und Zevran wieder bewege dürfe. Fick dich. Fick dich einfach nur. Oh, is das ätzend. So. Und so. What is it? Vor mit dir. Seppel. Is das ein Ultrarotz? Okay, Zevran net. Gut, Morrigan. Und dann theoretisch Zevran wieder. Theoretisch, sag ich. Ich könnt grad im Quadrat kotze, ihr liebe Leit. You want? So. Ich könnt grad einfach nur im Quadrat kotze, wenn's net so traurig wär alles. Okay, Zevran, darf der sich bewege? Natürlich darf er das net. I am listening. Warden. Ich probier's jetzt einfach noch emol. Sie darf sich net bewege. Morrigan aa net. Zevran darf sich aa net bewege, ne? So, Morrigan is die einzigste, die sich bewege darf. Do kommt der Scheiß, do kommt. Is das etwas, womit ach der befestigt is? Ich bin mer grad null sicher. Natürlich net. I am ready. Als ob. So, ich hab keine Ahnung grad, wer sich wo bewege darf. Okay. Darf sich Emerald bewege? Natürlich darf se das net. Is ja logisch. Dann mache mer das annerscht wieder. So und so was, glaub ich, ja. What is it? Dann müsste sich jetzt eigentlich Zevran bewege dürfe. Ja. So werden aber. Ah nee, so wird nur der Erschte verankert, ne? Ja. Jetzt is Zevran wieder in der Lage, sich zu bewege. Dann dürfte auch Morrigan sich wieder bewege dürfe. Stand drauf. Dann darf sich Morrigan wieder bewege. Und jetzt fehlt eigentlich nur noch, dass Emerald sich noch bewegt. Nee. Darf Emerald sich? Natürlich darf se das net. Wisst ihr was, ihr liebe Leit? Wir sehn uns iwwermorje wieder. Bis dohi hab ich das Rätsel gelöst. Es kotzt mich jetzt an. Ich will net, dass mer do ewig viel verschwenden. Wir sehn uns, wie gesagt, iwwermorje wieder. Und dann steht Sten hier auf der annere Seit. Also machen's gut und bis iwwermorje wieder. Eiern zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Ich rach jetzt mal erscht ääni. Ich muss e bissel runnerkomme. Das stresst und nervt mich. Bis iwwermorje wieder. Eiern Yankee.